selamat siang. Ya, siang. Silakan duduk. Sibuk. Hari ini ada wawancara tahap 1 ya? Ya. Oke, kita mulai wawancaranya ya. Oke, siap Bu. Yang pertama, tolong ceritakan diri Anda. Yang pertama, sebelumnya perkenalkan, nama saya Eka Zaid Mustamim. Oke. Saya berasal dari Bogor dan saya lulusan dari Universitas Pakuan, sarjana ekonomi manajemen. Dan saya bertempat tinggal di Pasir Muncang, Gadok, RT3 RW 3. Oke. Seperti apa kegiatan aktivitas Anda baru-baru ini? Baru-baru ini saya melakukan aktivitas seperti biasa, seperti halnya para lulusan mahasiswa yang kebanyakan. Ya, saya seperti biasalah, saya melamar kerja di mana-mana dan saya juga memiliki hobi. Terkadang saya mengisi waktu luang saya dengan berjualan, berusaha di toko-toko. Saya membuka toko, usaha-usaha tertentu. Bagaimana Anda melihat diri Anda dalam 5 tahun ke depan? Untuk 5 tahun ke depan mungkin saya akan menjadi manajer, mungkin siapa, Oke. tidak ada yang tahu. Makanya saya mungkin memiliki ambisi untuk menjadi manajer 5 tahun ke depan. Insya Allah saya akan menjadi manajer 5 tahun ke depan. Oke. Mengapa Anda tertarik untuk bekerja di perusahaan ini? Karena saya melihat perusahaan ini memiliki jenjang karir yang bagus untuk saya ke depannya. Dan mungkin saya melihat dari masyarakat dari kalangan atas maupun rendah, melihat perusahaan ini cukup baik di mata masyarakat, maka dari itu saya memilih perusahaan ini untuk saya lamar. Mengapa kami harus memilih Anda dibandingkan dengan kandidat lain? Mungkin karena saya bisa lebih memanage waktu dalam kerja, terus saya juga memiliki jiwa kepemimpinan dalam kerja, lalu saya juga bisa menargetkan, bisa mencapai target yang ditentukan oleh perusahaan yang diberikan kepada saya. Apakah Anda mengejar posisi atau perusahaan? Mungkin untuk saat ini saya lebih fokus untuk mengejar karir saya dengan posisi yang saya lamar saat ini. Mungkin ya seperti itu. Jadi saya tidak terlalu menargetkan untuk memilih posisi atau perusahaan. Mungkin untuk saat ini saya lebih fokus ke karir saja. Apa kelebihan Anda untuk posisi yang dilamar? Mungkin seperti yang saya sebutkan sebelumnya, yang saya sudah sebutkan seperti pertanyaan yang Ibu sampaikan. Kelebihan saya ya saya bisa memanage waktu lebih baik dalam posisi yang saya lamar untuk saat ini. Juga saya juga bisa menargetkan apa yang perusahaan inginkan gitu. Jadi saya mungkin bisa lebih baik di posisi yang saya lamar saat ini. Gambarkan satu kata mengenai diri Anda. Satu kata ya. Satu kata kuat. Oke. Pertanyaan terakhir, apa yang Anda ingin tanyakan tentang perusahaan atau wawancara hari ini? Ya kan adalah apakah dari perusahaan ini mendapat para karyawan itu mendapatkan tunjangan-tunjangan tertentu? Oke. Untuk karyawan dapat tunjangan seperti BPJS Kesehatan dan BPJS Ketenagakerjaan. Jika masa probation atau percobaan selama 3 bulan itu telah didapatkan oleh karyawan tersebut. Jadi otomatis karyawan tersebut akan diaktifkan BPJS Ketenagakerjaan dan BPJS Kesehatan. Oke. Ada lagi? Untuk masalah gaji mungkin Bu. Oke, untuk masalah gaji, Mas Haikal mau minta berapa? Mungkin karena saya melihat dari apa ya namanya, ya apa yang saya lihat gitu dari saat saya melamar pekerjaan ini dari orang-orang, mungkin saya meminta sesuai dengan apa yang perusahaan berikan
Tapi karena saya memiliki kelebihan, mungkin bisa di toleransi apakah boleh dinaikkan atau tidak. Oke. Untuk masalah gaji dan diterima atau tidaknya akan saya hubungi lusa ya. Oke. Akan saya obrolkan dulu dengan pimpinan. Untuk wawancara hari ini kita usai sudah ya Mas Haikal ya. Untuk kelanjutannya nanti saya akan hubungi melalui WhatsApp ya. Siap Bu. Oke. Oke, terima kasih ya Bu. Ya.